Makanya hidup lo jangan kayak uak susah ya tau. Iya, kenapa tuh? Orang susah mah ya disurakin. Oh, kalau susah disurakin. Tuh kalau kita kaya disirikin. Bang Rokia. Aduh, bener ini mah sama, Bu. Aduh, lu bilang Nong Rokia mari. Di sini nih. Oh iya. Oh, jadi belum bayaran? Belum, Mbak. Nggak malu ngambil yayasan kemarin. Ih, orang nong cair kagak tahu. Ini nong dibeliin mas goceng sama emak. Dilelakan lo. Pada gatel. Emak lu mah pintar ngebohongin. Gua suruh tidur bareng, gua cabak bukan dia, emeng. Emang nggak kelihatan? Nggak kelihatan, gua mah cubak-cabak, lembek-lembek, kata gua apa, emeng. Udah jangan nangis. Pak, padahal kan nong pengen sekolah yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Kita orang tak punya, no. Cita-cita nggak boleh-boleh saja. Aku pengen sekolah yang tinggi sekali. Bapak, atau orang mau bapak jadi pilot. Bagaimana jadi pilot? Ya bapak berjalan juga dituntun, no. Kalau enggak jadi supir truk tanah, Pak. Truk tanah lagi bisa nabrak restoran, bapak. Kita jangan suka minta ono minta itu, ya nong ya. Lu belajar, belajar, belajar ngaji, belajar apa ya nong ya. Bapak mau masukin nong ke pesantren? Lu mau pesantren ini nong? Mau. Di mana ya? Gua mau. Nona, dok. Ya. Pesantren yang bagus di mana? Wih, pesantren banyak sekarang mah. Ada juga di sini juga ada. Di mana? Itu dekat jalan terus ke Rosaban lewat AIP. Nah, dekat AIP tuh di situ. Ah, tuh kan itu mah rumahnya gelap-gelap semua, masa yang pesantren gelap? Tapi enak, Pak. Hah? Enak. Jangan-jangan itu mah bukan pesantren, tempat orang benerin jarum jam tangan. Jangan, jangan. Jam tangan yang di sini, Pak. Iya, dengan sono nggak bener aja jalannya dibawa ke sono segera lagi. Oh, yang udah nggak tek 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 gitu. Iya, tuh. Itu yang tek-tekan itu tuh. Udah jangan suka niru orang, main-main segala manggil-manggil. Apa itu kecuas-kecuas? Bapak mah nggak denger. Bapak, Nong pengen jadi biduan, Pak. Jadi biduan? Nah, benar itu, benar. Lah disuruh pesantren pengen jadi biduan loh. Habis pesantren ini nggak ada yang bagus, Pak. Ih, najis. Hah? Nggak demen gua punya anak jadi biduan biar gua nggak pedaksa juga. Lah emang kenapa? Biduan mah tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki dong mau mampus diambil. Mana biduan mah bohongnya gede. Benar, benar. Janji semua orang dijanjiin. Sekalinya udah bawa teng-tengan ya. Jangan, jangan, jangan jadi biduan. Biduan mah katakanlah perampok secara halus. Benar, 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 Wak. Ngerayu-ngerayu duitnya mau dikerowot. Atau dia pada demen, Pak. Hah? Dia pada demen. Iya, yang nyawernya juga PA juga katanya emang. Emang kalau bedain, Pak? Lain. Kalau biduan mah yang soek mulut atas. Aduh, ditunjuk lagi. Ini, Pak. Iya, kalau ya lu rasain aja. Tunjuk, tunjuk, neng, tunjuk. Apalagi lu ketemu sama orang Arab. Apa tuh? Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Itu yang hitamnya nggak ada, putih semua. Mati kali. Kata gua, bareng gua colek, kata dia kenapa lu ngeunah? Atau nong terus usaha apa, Pak? Ya lu usaha bantuin bapak. Bapak kan begini mau usaha apa jadi tukang cukur, kemarin salah cukur kuping orang. Atau kemarin nong dilamar sama orang bapak tolak. Atuh gua mah ngasih aja tapi yang seimbang. Emang? Udah, jangan. Orang mah usaha dagang kayak apa? Dagang nong tuh. Apa demen tuh? Oh, bapak nyuruh nong dagang. Dagang yang enteng, Yang berat. Yang enteng nggak berat, tapi Ada. Duitnya banyak, Pak. Banyak. Dagang combro apa? Enggak, Pak. Hmm? Nung pengen dagang kacang aja, Pak. Nah, benar itu. Kacang. Emang kacang nggak? Oh iya, dia mah enteng ya. Mahal, Pak. Iya, kacang apa, Nong? Yang basah, Pak. Kacang basah. Jangan dijual sama orang, mendingan bapak yang beli. Emang masih doyan kacang basah? Ya, sedikit-sedikit mah doyan. Ya basah pengen demek. Yang demek juga doyan. Kalau Malu mana malu? Beli kacang demek mah bagi saya. Mak lagi nyusuin Barka. Udah diam, Barka. Barka. Diam, diam, diam. Ntar gua gamparin. Atau anak-anak jangan galak. Bapak galak. Iya. Bapak galak. Pengen makan banyak. Ngatain gua galak. Aduh, aduh. Nih, nangis lagi aja. Diam, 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 diam. Diam. Mau sama bapak, matanya bau, matanya bau. Bapak matanya bau. Aduh, Iya. biar bau-bau gak bau lu. Anak mah semua juga nggak ada yang enakin. Yang enakin mah emaknya. Eh, ngerayu, pengen dibagi tuh sama saya. Ya Allah. Diam, diam, diam. Jangan nangis lagi ya. Iya. Mari, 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 mari. Mari, mari. Gua mau ngegendong. Bungsu, anaknya, Bang. Benar. Bapak lu tuh, mulai-mulain aja tuh. Lu kagak awas ya, si anak lu belum mana. Sampai ketemu gudang garam. Diam, diam, diam. Mari, mari. Waduh, awaknya rada panas ini. Emang lu, atuh lu sih kegencet kali ini. Bongsor itu, Bang, orok, Bang. Diam, diam. Ya, aduh, indung, indung, kepala lindung. Hujan di Udi, di sini mendung. Barang siapa pakai kerudung. Mata melotot, kaki kesandung. Udah dikasih susu ini. Belum. Emang lu masak ada apa? Wah. Hmm? Ini dia anak yang bayi itu. Iya, Udah dinamain. Udah dinamain. Siapa nama? Namanya si Barkah. Udah gedenya jadi tukang las. Udah. Nih, pegang, pegang, pegang. Pegang, Mas. Ya, Rokia. Bapak pengen makan dulu. Udah jam 12, Bapak belum makan. Emang udah matang masak emak lo? Udah ngeliwet, Mak. Ngeliwet. Iya. Mas, matengin apa, Ono? Launya nggak ada, saya minta duit mau beli lauk. Jamaah dari mana aja gua nggak punya duit. Lalu kemarin cair. Cair. Habis duitnya. Dikemanain sama lo? Saya beliin dagangan, dagangannya habis, duitnya nggak ada, Bang. Nggak setiap, aduh ya udah gua makan biarin, gua mah nggak ada apa-apanya juga. Jangan salah pegang, Pak. Enggak, paling yang lembek gua pegang. Mana ini? Waduh. Tuh laki saya tahu aja ya, saya cair. Ikut-ikutan sih, tanda tangan. Senin saya ambil, Selasa saya ambil, Rebo saya ambil. Kemis saya ambil juga. Tahu duitnya kemana nggak tahu. Wah, setoran saya bingung. Tuh. Bang, abang punya barang nggak, Bang? Kalau punya saya pegang dulu, Bang, barang abang. Ini tukang keromong gedean. Buat setor yayasan besok Senin, Bang. Barang. Iya. Tukang keromong. Punya dia. Mana mengsong lagi di mana? Ini, Bang, barang yang bisa dijual, yang bisa digade. Saya injem dulu dah. Ntar saya cincin. Cair, saya bayar. Emas gitu ya. Ya. Oh, itu mah nggak ada, saya mah. Nggak ada. Ada juga batu cincin ini, paling juga ya 20.000. Gadenya? Iya. Nggak cukup, orang setorannya 250. Saya mah nggak punya yang mengsong mah. Kali ya, abang punya, saya pinjam. Nyamperin, nah ini tuh, balas. Apa ini ya? Atuh saya mah ngeliat muka saya kaget. Atuh segini mah saya nggak jelek-jelek amat kalau kata saya mah. Masih tebel ya, Bang, ya? Lah baru ngeliat saya ini pakai anting hitam. Aduh, bukan dipakein yang kuning, hitam. Boleh hadiah kewaci lagi. Ih, punya laki kelewatan. Aduh. Bang, Bang. Bang. Pak, mana bapak lu? Di belakang. Gua ditinggal aja lu. Orang lupa, Pak. Iya, bapak lu nggak ngeliat, bukan dituntun. Dulu mah nggak begitu, bapak lu nggak. Dulu mah ganteng. Waduh, pakai tergila-gila gue kayak dipelet sih sama bapak lu. Lu matengin apa no gigi gua sampai kecil lilitan. Bayem, bayem tanah. Atau bayam balok di sayur lu. Ih, atau udah makan aja. Iya. Ya lu tadi ngecoprak aja di luar. Sama siapa ngomong lu? Itu sama tetangga, kata saya punya barang nggak? Kalau punya barang mah saya injem, saya pegang gitu. Oh, pacul tak? Barang, ntar kalau cair kan bisa diganti, Bang. Buat setoran. Jangan, jangan, jangan. Udah Senin, Kamis, Rebo, lu ambil semua. Kenapa yang tanda tangan ikut juga? Udah, gua mau nggak mau tahu ya, gua kagak awas tangan gua dituntun. Gimana? Bang, Bisa ngerayunya emang. pokoknya saya mah nggak mau tahu. Pokoknya harus ada yang setoran pego, yang 250, yang 125, yang 75 harus ada. Saya mah pokoknya nggak mau tahu setoran. Atau gua dari mana mencari apa gua? Mata gua begini hidup aja menyusuri jalan. Sisa orang yang aku makan. Bang, kalau saya ngomong dengerin, jangan pakai nyanyi. Ah, Ketawa lagi. kesel gua tau. Ampun, gua nggak Abang saya ngumpet dikasih tahu, saya nggak bisa setor, nggak punya duit. Iya, ngambil ke siapa kali ini gua ke makolotnya kali ini. Kadang-kadang saya dipakein mah, Bang, emas, yang kuning, kalung, gelang kayak orang-orang, baju bagus. Udah kalau gitu gua ke kota mau dagang salam. Paling buat bikin uduk. Bukan assalamualaikum. Lah itu mah nggak kebayar, Bang, setoran yayasan, Bang. Atau gua muter aja sampai berapa hari gak kalau belum dapat gua setoran, belum pulang gua di kota. Assalamualaikum. Iya, Pokoknya begini, Bang, ya, abang nggak usah bingung. iya. Biar saja ya, biar saya yang mencari, Bang, ya. Lalu mau kemana? Mau jenah? Ilah deh. Saya ngebantuin abang buat setor yayasan, Bang. Saya bingung, Bang. Yang ditagih makan saya, Bang. Yang dikepung-kepung saya, Bang. Ntar gua kulingoret. Jangan-jangan pergi ke kota, di kota ya tukang siri diiketin, Tukang siri? tukang tape ditusukin. Emang, Bang, begitu dong? Iya, Bu, jangan. Jangan, biarin gua aja mencari ke sana dagang salam. Ya, Tapi udah waktunya, Bang. Besok setor, Bang. atau biarin aja ngumpet kemana kayak ke rumah tetangga. Capek saya ngumpet melulu, tetep aja saya kelibet utang. Panas lagi, Satu Bang. anak lagi diem sih sama emponya, biarin aja. Biarin. Saya mah bang di kota mah tuh kuli-kuli nyuci kayak apa di sono. Bukan anak ini masih kecil anak kita. Iya, emponya mah udah gede. Tuh. Ci. Bang, mana abang buta kok kalau rokok tahu? Atau rokok nggak tahu torek. Ih, Gasek dia tuh. Aduh. itu yang punya berata bang ya? Iya, cek-cekelan. Tuh. Cek-cekelan. Tua, tua, tua. Nong, nong, dibagi nong, nong. Nong, dibagi nong. Apa? Mari. Buat nambahin nong, buat nambahin. Buat nambahin setoran besok hari Senin. Gak ada yang hijau. Nambah lagi nih, nambah lagi nih. Yang punya berata duitnya banyak ya. Ambil lagi. Oh, mah, buta ya, tahu ke duit, tahu ke rokok, ai, ai. Wah, wah. Ah, Itu ngomong yang hijau emang berapa duit? Yang hijau mah juga masih awas mah 50. Itu tahu itu. Iya, jangan malu masa diambil juga udah buat bayar yayasan, bapak nggak ada duit. Terima kasih Ceklan. Tuh, belum dagang salam gitu udah ada yang bagi, ya nong ya. Iya, Bang. Udah nggak usah ke kota lu mah, di rumah aja. Saya bisa nyuci bang di kota, kurir nyuci bang. Lu sama siapa? Nah, lu mah jagain bapak lu aja di rumah sama ade lu ya. Iya, gua tidur sama anak kecil sama yang ini gede. Jangan, jangan, jangan ke kota. Tapi saya bingung bang, saya mah dikasih nggak dikasih, saya tetap berangkat bang. Nih urusin anak. Urusin anak ya, saya mau Lu mau kemana? Mau jenah? Bapak lu. Mau jenah? Ya ilah. Oh jangan tinggalin dong. Bapak, ibu mau kemana bang? Malu darah tinggi. Nah, sama siapa mama? Mana anak masih bebayi. Ntar si Mari kan nyusunya bagaimana mama? Malu tega-teganya andai kata ku takut tak takut dosa. Itu akan kupenjarakan itu wanita. Itu malah curang mama. Mama. Iya. Iya bang. Baba mau beli susu juga nggak ada duit. No. Terus gimana bang? Bagaimana harus ada lu bisa gede? Hmm? Kita ke kota yuk, ke jembatan 2 ke jembatan 5 ke yuk. Kasihan juga tuh, Mak. Kita Ngapain bang? dagang salam. Assalamualaikum. Ntar ada yang bagi 2000 ya dong ya. Sedih ini, waduh. Mau malu begitu tega tinggal lu, kalau bapak sih emang udah nggak awas ditinggal juga nggak apa-apa. Kejem amat itu perempuan remjadah dan ah, Terus gimana bang? Diam. Udah jangan nangis toh. Bukan bapak yang kagak sayang malu loh bangsa remjadah bareng sialan. Barca kasihan, Pak. Barca. Udah belum, aduh jangan nangis toh. Aduh bapak mau. Udah ntar di kota bapak beliin cendol parek ya. Ya, ada nung cendol parek di rumah. Hah? Mau nyusul bang? Dulu ini rumah kunci ayam telondor pun masih ada. Kemarin yang satu kelindes motor kan. Dua. Kecepet. Aduh, itu si Barca bibirnya mengambil kamponya itu. Ngambil, nong. Ajak baba jalan ke kota. Ngapain bang? Hidup baba cuman menyusuri jalan. Susah orang yang baba bawa.